Subhashi Long live Hakakot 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 Nakaban ong yogi kun sama bai kilong kebe kilong pa bersama mereka kita di area satai bapinyo I le se bilaban ong bakine borok de tangkinia ban pendek beriu hakapor election na ubah prestun nenga ong yogi lek daladi sakhi daladi kesayo I ya kajing sisa Rewatlah kata rut ngaong yogi dan bun bak kikam di bagi hapan le dan bun bak kijing don kam hake jela ke jungi kabagi angrut kum ka sorkar hapok jelam jogu Konrad sama hapok jelam juga parti NPP kibagi angrut kabagi kwa Banwan rak hapok ka jela megla jungi barok kawai dengan supwa banong Kidokilok kibalik temau yangi kibak renben kibak kau yoga kita misangi na om yaki om lele mangite na kaliang kapati NPP nginum tiak nginum dem ngin tray sitom met panang sim panara ia katakan roy kapar kababit kababiang hakaway pakaway ka constituency hako kajalam di kalajongi barok kaway bat kamtam nidakwa ban pen pernai ban penbet penbiang ya ka Shillong City barok kaway bakane ka constituency jong piko mga ong kade ka way na ki constituency ka badon hapo kasor Shillong pinyamat ya ka jingkerku pilamat ya ka jingkerku pinyay mat syuru ya ka jingkerku nang ni syakmat tengah wasyu ban buon ketin Nampak ban kedekti yano kikan didi ngamut ban ong bagi pembiang barok kebabiang tangba habangi yok ia kakabuk siar banjir ia ubah biangtam tengah ay kumlay ya bisa sisir pa sngaw baha banjir kikia halang ijong iye ngisem ia pensilem bakunju ia kimarjan marpa Sngaw bahaya pensilem batin ay ya kaji kersan ke bapura pet seni kiwe ki parti kilak ban pendek dikitin tiang ke balai pujan wat ban thong ruk ki kwa ban thong ladi kilak ban thong nengo ong ya pi kiar ya kita parok pet ya ka nongrim pet ya ka lawei bat ya ka sansnem ka banuan ka konstituensi jongki Lada pikwa syusyu ia kejingbit jingbiang Lada pikwa syusyu ia kejingkelah Ai kejingkersan kebapura Tang ini ketin bakedian Na ai kumlay ia bisa syusinpan Batswa bangan syong Na kerpat ia pibarok Subhashi Long live Hakakot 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 Kumlay ia pi siya jango